Mama, ninde yabateye gusinzira ngo mwansa binjirane? Haleluya. Muri iyi minsi kandi irenganye, haleluya, muri iyi minsi irenganye nagiye hano kuvuga ubutumwa. Mana imbwira ibintu by'aho hantu. Hanyuma rero hasika saa sita na nusu batarampa umwanya, hari ikibatizo, hari n'isangiza. Ndavuga nti ibintu ntavyo novuga, amasaha aragiye. Ndavuga nti ibintu kwera Imana ntavyo mvuga, urabona ko bantebeje, nundeke. Yesu adutabara. Ndakunda mpwemu yera, dushime Yesu. Mwibuke ingene ishengero rya Pantekote ryatanguye. Haleluya. Naho hariko haraza ivy'amashure, nibize kandi ni vyiza, navyo nzokwiga. Mugabo ivyo ntivyosubira mpwemu yera n'umuhamagaro wo kubesha, twoba dutabagaye. Naje nzokwiga kandi nanditse dukeya. Mugabo ivyo ntivyosubira umuhamagaro na mpwemu yera, ntibishoboka. Oya. N'uri ngaha avyiteze karakubanye. Haleluya. Yesu ashimwe, kuko twebwe Imana twizeye ni Imana ivuga, ni Imana ibona, ni Imana ihishura amabanga. Amen. Haleluya. Hama ndavuga nti ivyo bintu ntavyo novuga, Mana nawe urabona amasaha aranjanye. Nkiriko nkiri muri ivyo nyene, haza agahwe, ndi kukarutara agahwe gatoya amasegonda. Nzamubona umumarayika ari ahantu munsi y'umusozi mu kiyaya mu kumoso, nanje tuba hafi Nyamutobo. Nzambona hejuru umusozi hejuru, umumarayika yantangiriye n'inkota. Yantangiriye umumarayika. Ndanumva mpwema aravuze mwishengo, we mukozi ugakurako ntushika. Naya Mana mpore nabibonye. Yesu ashimwe. Ndababuriye Abanyarusagara, senge byagenze gute? Ewe wakira ryo mu mpemu ryateye abantu gusamara, umwanzi akinjira akagera imbere. Yo byagenze gute? Ndakubwiye ngo kanurebe maso. Yesu abahezagire, be maso mwabakozi, ivyinjiye biramaze, bamaso genzura, kuko nubu ibidutumba biradutumba kandi biri fine. Ariko wumva niyumve. Yesu aduhana umugisha. Yesu abahezagire. Yesu abahezagire. Yesu abahezagire. Naragerageje gusoma igitabo canditswe kimwe n'ubutumwa bwashitse mu Burundi no muri Kongo. Ishengero turimwo, ndakunda Yesu yarinzanyemwo. Yesu ashimwe. Si uwo babanje kwirukana mw'ishengero ngo aje gushinga iryiwe. Si uwo babanje guhagarika hano ngo aje gushinga ishengero. Byatanywe na mpwemu yera. Haleluya. Bariko barasenga muri Amerika i Los Angeles, mpwemu arabavugutira. Amena. Batashe muri Swede, umuriro uguma waka. Baca barashira igikarata ya Afrika ku meza, barondera ikingorongoro, baraterera, barabukirwa kigenda kugwa muri Afrika yo hagati harya muri Kongo. Haleluya. Metefai. Baca bamara imyaka ibiri bariko bariga igiswahili, baca babona kuza imva za mbere za misiyoneri bishwe n'ingwara y'umururumbo kubera ibisasi vyabarya muri Kongo. Imva zabo ziri harya haruguru y'Ubuvira, niho baryamye barindiriye kuzuka mw'izuka ry'abapfuye. Haleluya. Ishengero ry'uturimwo, oya si ubwo ugomba ku muntu, ryatangujwe n'Imana. Dushime Yesu. Umve uzorigwanya, Imana izomurandura. Wewe ufite imigabo wagomba woheba, utagomba gupfa rubi. I know hey, ntabwo uzoshobora kurwanya ishengero ry'umwami. Kurwanya umuntu wobishobora, ngagwanya ishengero ntiwobishobora. Amena. Kandi umuntu ari muri Yesu ntiwopfa kumushobora. Ukaba ari muri Yesu turarinzwe. Mana ibahezagire. Niyo mpamvu Imana yatuzaniye ubutumwa buvuga ngo mwihane, kuko ubwami bwo mw'ijuru buri hafi. Nta n'itangazo dufise tubabwira. Inzamba igiye kuvuga, Yesu agiye kuza. Kuba mwicaye ngaha si ibirori, ibi bintu ntibizoherera ngaha, inzamba izovuga. Mana nibahezagire. Raba, reka atabintu umwansi yateye muri wewe. Yesu adutabara. Raba katabintu umwansi yateye muri wewe. Yesu abahezagire. Muze tube maso, dusenge, iminsi ni mibi. Mana ibahezagire. Ndabagabishije, ndabagabishije bene data bakunda, inama zirakomeye. Amen. Singombye kuvuga vyose, ngaba inama zirakomeye, kandi wogomba twosenga. Amen. Kandi mwogomba mwosengera abakozi. Amen. Kandi mwogomba mwosengera. Yesu abahezagire, Yesu abahezagire, Yesu abahezagire. Ishengero ry'umwami tugumye turi maso, ishengero ry'umwami abera baryo duhagaze neza, umwasi ntazoshobora ishengero. Dushime Yesu kandi. Haleluya. Umve, nitwaguma turi maso tureretse. Umve, nitwaguma tureretse, umwasi ntazokwinjirira, azoza asanga bidakunda, ivyimuro vyiwe bizosanzara nk'umuyaga usanzara utabona iyo ugiye. Ariko tuba bisanzwe turi maso. Mana nibahezagire, Mana ibahezagire. Ibihe ni bibi kandi birakomeye, ariko ndakwinginga ngo ube maso. Yesu ari hafi, abera turataha. Mwese amajambo mwese mukayakira. Yesu nabahezagiye. Ariko ndabamenyesha ngo ube maso, urwafu ruri hafi konona abera. Haleluya. Yesu abahezagiye. Kandi musenge, kandi musenge. Haleluya. Yesu abahezagire, Yesu abahezagire. Sinje kubatera ubwoba, nta nubwo bajiwe nteye, mugabo Yesu yambariye. Amen. Umve nakubwire, ugomye no kubimenya, n'inama ntizobura. Anige usanga nayirayemwo ntabizi. Amena. Roshe. Amena. Ega rimwe rimwe hari igihe Imana igira ubuntu ikantwara nkumva inama. Haleluya. Nkumva inama ziriko ziraba, kandi nsamaye nkabona zirashitse. Tube maso. Haleluya, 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 haleluya. Mbwira mugenza utiba maso, umwansi ntakwinjirane. Haleluya. Engene bandaba mubwira utiba maso, umwansi ntakwinjirane. Nimba ugihema, Mana ibahezagire, Mana nibahezagire. Umwansi nta kindi kimuzana no gusambura, ntabaje kubaka oya nukonona. Ba maso, umwansi ntabinjirane. Imana yo mwijuru niduhana umugisha. Oshai keremota rabata romere kante nesai romere omeneredo rerebesai neribakai ome remeredo nakirimana darabai nerebo nere desire meishara donesikate. Amena. Mwami Yesu, ndagushimiye, wewe ushoboye vyose. Rabasha remeita. Uhereye mu gihe c'intumwa, abera naho baca mu bikomeye barahagarara, kandi ntiwabataye. Ndagushimiye ko n'ubu ari wowe urwanira ishengero ryawe, kuko ari wowe ryababaje, niwe uzi intimba ico ari cyo. Zigama ishengero, zigama abakozi, ivyo utateye niwe uzi ingene wobigenza. Uri Imana bubasha kandi y'ubushobozi. Ndagushimiye, banatwe mu mwanya uri imbere, mu izina rya Yesu.